Madagaskar je druga po veličini ostrvska država u svijetu nakon Indonezije. Nalazi se u Indijskom okeanu i udaljen je oko 400 km od istočne obale Afrike. Za Madagaskar kažu da je raj na zemlji, ali iskreno govoreći, ja ga ne bih tako okarakterisala. Zemlja je označena kao regija visokog rizika zbog mnogih bolesti. Na cijelom ostrvu vlada opasnost od malarije, svuda je prisutna sida, ali i raznorazne bolesti koje se dobijaju zbog prljavštine koja je ovdje nemerljivih razmjera. Idemo u Nahampoana rezervat da vidimo lemure, kornjače i još neke zanimljive životinje. Bili smo jako ushićeni, a na putu do tamo gledamo siromaštvo i bedu. Po dolasku su nas okružila djeca koja su tražila novac. Bilo je jako teško izaći iz auta i to nam je pošlo za rukom tek kada su ih oterali. Usledila je šetnja kroz drveće bambusa, zatim sam po prvi put vidjela drvo eukaliptusa i lemure u njihovom prirodnom staništu. Kažu da na Madagaskaru postoji preko 100 vrsta lemura, a velika većina je na listi kritično ugroženih. What is that? Which one? Yeah, this, touch. Posjeta ovom mjestu nikako nije mogla da prođe bez lokalnog stanovništva koje se potrudilo da odigra tradicionalni ples i da dođe do neke zarade. A pogledajte samo ovu djevojčicu kako je ozbiljno shvatila svoju ulogu. Osim lemura, držala sam u rukama zvezdastu kornjaču koja samo izgleda mala i lagana, ali je zapravo jako teška.